келіп отқан баптардың бабы арыстан бабамыздан қарға бала ашым бап шермет әзір баламыз ұрақтан құрған ата өзбек әжен елбасшыларымыздың Нұрсұлтанның атаға қара жіптен далатығыра арылып тәубе келіп ата жолағы жолымызға ала талауған шекімдер шығарған әсетегі ярамыз алла біздердің алатынтап алда тұрған істерімізге бағыттар беріп ата бабаларының қолдауын арттырған өз тарапынан біздерге білімді арттырып құрылған нәсіп етіп ия рамазан біздерге пайғамбарымыздың көзінің үмбеттеріне берген дұғасын алған нәсіп етіп көздерімізді көруші құлақтарымыз естіжүректерімізді тыныштыққа жап ия рамазан алла жерімізді алқапты қылып алқаптарымыз егінді қылып егіндеріміз жемісті қылған нәсіп етіп بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياه نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Былай ғой, мына не нәрсе енді Құранда айтқан жұппен жарасын деген. Қазір маған сол аяның көрсеткенін Мәруа салба енді біздің хауанамызбен барып жатқан жері. Бірақ оның екінші ол жерінің бәрі қазір Қазақстанда. Мен соны 360 ана белгі бар қазақша 360 мына жерден шыққан шақыра ғой. Бұл жерден өлең, бұл жерден нұр бар, соның өлшемдері бар. Мен енді соны қазір сол шырылдап осы дәлелдемей жүргенімізбен біздің ана айтқанымызды орысшаға алтыншаға аударатындар жоқ, соны түсінде алмайды. Ана біздің қазақтардың көз, ғалымдардың көз мәңгіт соны зерт. Бұл жерге аппаратпен тексеру керек, Құран оқылғанда қандай не болу керек. Қазір мен нұр туралы деп түсіріп атырмыз, түсіріп шығарып атырмыз. Мінекей қазақ жерінде мынандай бар деп. Соғысын қазір 10 жылдан бері мына Назарбаевпен соғысып жатқан мен. Ақыры әйтеуір келіп айналып келгенде қазақ атазан шығару керек. Біз қазақ халқы әлемдегі зираттайтын бірінші мемлекетке айналамыз. Олар бөлек, біз бөлек деп. Біз қысқарту. Олар 60 адам болып бізбен қалай жүрді? Өздері Құран оқығанның өзінде дұрыс емес. 100 адам, 200 адам бірге алып шыққан. Жоқ, сіз алып шығасыз ғой, бірақ біз Құран оқыған кезде. Олар енді сіздерге еше жауап тұрамыз. Жоқ, біздің бөлек, олардың бөлек топ. Біз оларға қосылмаймыз. Олардың ана дәреттерді, киімдерді дұрыс емес, әр жерден жинап алған. Сондықтан мен тұнақтар қойған, мен олармен де Құранды оқымаймын мына жерде. Құранды қаламын. Қызық екен. Мұсыл қызық емес. Енді өздері біледі, біз айтып барсыз, қыздық. Иә, айтсыз айттыңыз біз. Жаураса өздері жаурайды. Бұл жерде суретке түсірмейміз. Мына кісінің жазған бұл жерде бүкіл өлі белгілер көп. Алланың құдіретімен жаратылған. Басқа өлілердің айырмашылығы сол деп айттық қой жаңа. Өлілерімен бірге лаж болса суретке түспейміз. Тірілермен бірге шыққаннан кейін түсе береміз. Бұл жерде тәртіп сол. Өлі біз тірі керінше ана арғы бетте тірілер. Алланың елшісінен бастап олар тірілер бәрі. Бұл жерден бәрі тірі белгілер. Біз өліміз. Өйткені біз күнәкармыз, бізді әлі. Сіз ғайыпсыз ба өзі? Ау. Сіз ғайыпсыз ба? Жоқ, тірі ғайыпта. Ғайыпта бар, ғайыптан болады. Біз өліміз. Өйткені мен тәнім бар, ішім боқ қарын, әлі боғым бар. Сақтаңыз енді әулиенің жайын айтып кетем. Мен жерде әулиенің үш бұлағы бар, көз бұлақ, тамақ бұлақ, қайтып келеатқанда судан кетіміз ғой. Бос ыдыстарымыз қойып кетіңіздер мына жерге, бос ыдысты қойып кетеміз, ояққа алып шықпаймыз. Мына әулие кіретін есік, осыдан оң аяқпен кіреміз, бисмилла рахмани рахим деп, алдымен ер адамдар кіреді. Ақпарат арамыздан қолдауын бердің, нағалғаның әсіп етегі, рабиін әкін әкіден ағасын